Oke, di vlog kali ini aku bakalan explore air terjun Bah Butong Sidamanik Siantar. Jangan lupa untuk subscribe, like, dan komen. Jadi ini simpang untuk menuju ke air terjun Bah Butong. Untuk tiket masuknya 2.000 per orang dan parkirnya 5.000 per motor. Oke, untuk air terjunnya kita sedikit trekking. Trekkingnya nggak begitu berat. Dan jalan untuk anak tangganya juga sudah disemen. Agak hati-hati di sini, jalannya sedikit rusak. Aduh. Jadi untuk menuju air terjun ini ada dua jalur. Jalur yang pertama ini dari bagian atas air terjun, dan jalur yang saya lewati tadi bagian sini itu dari perkebunan tehnya. Tempat ini juga ramah untuk anak-anak karena begitu banyaknya kolam-kolam kecil dan sangat cetek. Bahman. Untuk hari biasa pengunjungnya sedikit, jadi kalian bebas untuk melakukan apa aja yang kalian mau, dan untuk difoto sangat keren karena tidak ada manusia lalu lalang.
Oke, bagi kalian yang lupa membawa celana pendek untuk berenang, di sini juga disediain. Kalian bisa nyewa juga beli. Karena habis mandi airnya dingin banget, jadi dan untuk harganya di sini nggak mahal, terjangkau. Oke, terima kasih telah menonton video saya. Jangan lupa untuk subscribe, like, dan komen. Oke, see you next trip. Bye-bye.